Hai teman-teman, di video kali ini aku mau berbagi bagaimana cara memasak ayam kecap ala Taiwan yang cara masaknya itu sangat simpel banget dan dijamin rasanya gurih banget ya Nah bagi teman-teman yang mau tahu caranya silahkan simak terus video ini sampai selesai dan semoga video ini bisa bermanfaat untuk teman-teman semua Nah untuk campuran masak ayam kecap ala Taiwan hari ini aku campuri juga dengan sedikit kentang dan kentangnya aku potong seperti ini aja ya lalu saya siapkan juga di sini ada bawang bombay aku pakai separoh aja nah kita potong simpel aja seperti ini lalu untuk campurannya di sini aku juga pakai setengah dari paprika yang warna hijau kita potong simpel seperti ini aja Nah selanjutnya bumbunya juga sangat simpel kita siapkan ini bawang putih geprek dan jahenya juga simpel kita geprek aja lalu cara masaknya yang pertama kita panaskan minyak sayur Lalu kita lelehkan dulu ini gula batu ya Kalau tidak ada gula batu teman-teman juga boleh pakai gula pasir Nah kalau gula batunya udah leleh sekarang kita masukkan ayamnya melelehkan gula batu yang seperti ini ini agar tampilan ayamnya itu jadi warnanya itu cantik banget ya teman-teman nah sekarang kita masukkan bawang putih dan jahenya dan kita tumis-tumis biarkan bahu jahe dan bawang putihnya keluar ya lalu kita tuangkan sedikit air tuangkan sedikit arak beras atau micio tuangkan kecap asin tuangkan sedikit cuka hitam tambahkan sedikit bubuk kaldu dan garam lalu kita tambahkan juga bubuk lada lalu masukkan juga ini bunga lawang atau bahasa Taiwannya pacau Lalu kita aduk-aduk ya. Kita ungkep, biarkan bumbunya meresap ya. Nah, sekarang kita buka, kita masukkan ini kentangnya. Lalu sekarang kita tutup dan kita masak lagi Dan setelah diungkap beberapa menit Ini warnanya udah agak pekat ya Ini kita aduk-aduk sebentar Biarkan kuahnya sedikit menyusut ya Lalu kita masukkan ini bawang bombay dan paprikanya Ini kita tumis-tumis sampai paprika dan bawang bombaynya sedikit layu ya Nah kalau udah seperti ini, ini udah matang, udah boleh diangkat ya Nah seperti inilah hasil akhirnya dan ini rasanya dijamin gurih banget ya bikin nagih. Bagi teman-teman yang suka silahkan dicoba resepnya dan semoga bermanfaat Terima kasih, bye bye